Nak manganyu je satangah, mulai jak di buak panjang sampai ka buak nak ado, buka manganyu. Ah, nan di mudik tu kito cokok untuak masyarakat, kito kumpul di kantua wali lah, ya kan. Bonaknyo masyarakat punguik binti agak 10 ribu doang. Ah, ado tu. Ni kalau dak ado apo nah, kan. Sembarang. Kalau nan di mudik kan buka manganyu je dek pendek ni, hanyo tigo buah lo buaknyo kan. Kalau di mudik, kalau di bebasan, Bang, dak dibuik urang tu, Bang. Eh, kecek nak banyak lah, mudik jang dah. Banyak dulu, Bang. Eh, ang kan dak mancaliak ang mudik. Dah lah, den survei lubuk tu nah. Oh, macam. Kok gayung di mudik dah, nan nampak tu tujuah ikuk. Ambil lah ikuk lu, eh. Kalau di buak nadok tu, yang payah metong, eh. Ya, ya, ya. Gayung lah. Tapi siapa yang buat dia, ni ada lah, buat dia. Untuk ketiga ni. Pongak tu. Datang, Bek. Kena foto, Bek. Masuk, masuk tak ada sekian dulu naik aku kan. Oh, ya. Geng kapak. Kapak baju dia. Keren kapak mah, Bang. Kayu atuh. Aduh, salah. Yo, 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 yo. Nah. Oke, cak dah. Jangan jua lah, dah bali onok lah. Itu dah cukuik eh, dek tu deh. Itu tambah 90 lai, tambah 100 lai. Rencana tadi kan itu sabatang tadi. Wah, dah, dah, dah. Yang kerja tu, Itu gaduh pagi tu deh. Berarti tambah ko duo deh. Ya, duo lai tambah. Sampai ka ateh kan 110, bambuek 190. Kocik, kocik, kocik. Dak sampai ke dasar lantai deh nah. Iyo, dak sampai deh. Nah, nah, makasuiknyo tonggak lakang eh, ko ah. Kan lantai ateh ko, ya. Iyolah, pokoknyo saya tigo, pokoknyo. Iyo tu kan manyanda duo deh, Bang, dak? Ha, ko di tongah duo, ko ciek duo. Kowek tu usah. Dah, pokok lo. Ko kowek ko leh. Apo ka dipokok leh, kowek lah ko leh. Eh, tu, deh. Ko. Tak muah senang kowek, dek. Dia anu latak lantai ko lo. Pokok dibuek lantai tu ko. Nanti tak buek lantai, ah. Ko apo lah, lantai anu ka latak anu, Bang. Ini kan lantai nomor 3, ko lantai ko, ah. Dak, jak di lantai ko langsung ah, ka lantai pentas lah. Iyo. Iyo, ko lantai. Ko kan 30 senti di bawah pentas ko, eh. Iyo. Wah. Iyo, nah. Jadi, iko kawan eh, cik. Namo dia panjang lah. Panjang tu cik lai dia. Hah? Panjang dia nah. Panjang lo pado ko ngenek lai. Iyo, tu. Panjang tu je tu, eh. Pas 90. Lu lagi apo siko cik lai, lu lagi. Wah. Bawah lantai ni ko lai. Yo, tanah lantai di ateh tu lai. Tu lah. Ni 30 senti lai, bah. Kau ya ada satu lai. Kau ya duo batang lai, yang panjang 90 lah. Ciek lah lai. Duo lai. Oh, iyo, duo. Lah, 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 lah. Lah, kosong kita. Ha. Dak muah tu sila, iyo topi lah topinya, 30 boleh nah. Iyo. Merepet susah dia beratur. Dak ado minyak eh, Bos. Model tu ambo anu kata wadon. Kocah dulu oleh kamu deh. Ambo kena kolam eh. Ah, tu lah yang pendek tu, mana yang? Ambo tacido. Iyo. Dak tahu. Kulih. Kulih. Eh, jak kau, eh. Bilo nan ka abih sinso lai. Dak ka batuka dek nan baru, kan. Hah? Dak, Mas.